Բարի եկաք մեր աշուն 2025։ Աս էջը ստացանք վերաթարմացուած տեղեկութիւն անունով։ Իրենցմէ եկաւ։ Աւելի ճիշդը, Օթաուայի հայկական եկեղեցին էջմիածնական թեմի եկեղեցի մըն է, որ կը կոչուի Սուրբ Մեսրոպ։ Ստորագրութեան մէջ կը տեսնէք։ Օթաուայի Սուրբ Մեսրոպ Հայաստանեան Առաքելական Եկեղեցւոյ հովիւ եւ ծխական խորհուրդ։ Ուրեմն, իրենք վերջերս եկեղեցին նորոգելու եւ, ասիկա կ'ըլլայ որ այս համար, աշխատանքներ տարին, դրամ հաւաքեցին, նորոգեցին եւ այլն, եւ հոս բան մը ղրկեցին, հաղորդագրութիւն մը, որ եկեղեցին պիտի շուտով վերաբացուի, եւ շնորհակալութիւն կը յայտնեն բոլոր կամաւորներուն, որտեղ ոմանք գացին կամաւորաբար ներկեցին, ծեփեցին, մաքրեցին, շտկեցին եւ այլն։ Ուրեմն, եկէք կարդանք այս տեղեկութիւնները։ Մայդա։ Վերաթարմացնելով մեր տեղեկութիւնները, կ'ուզենք յայտնել Օթաուայի Սուրբ Մեսրոպ Հայոց Առաքելական Եկեղեցւոյ հաւատացեալներուն, որ մասնակի բարեգործական աշխատանքները շուտով կը մօտենան։ Բարեկարգութեան, այո, sorry, աշխատանքները շուտով կը մօտենան իրենց աւարտին։ Այս առիթով մեր խորին շնորհակալութիւնը կը յայտնենք բոլոր կամաւորներուն, որոնք օրեր շարունակ ամէն ճիգ ու ջանք, ճիգ պէտք է, sorry։ Սխալ չէ շարուած, ասպէս գրուած է։ Ճիգ ու ջանք կը գործադրեն, որ յունիս 15-էն սկսեալ վերսկսուի մեր սուրբ պատարագներն ու համայնքային ձեռնարկները։ Եկէք քաջալերենք մեր բարոյական, հոգեւոր եւ նիւթական աջակցութիւններով։ Մասնայատուկ շնորհակալութիւն կը յայտնենք նաեւ համայնքի անհատ անձերուն եւ Սուրբ Մեսրոպ եկեղեցւոյ Տիկնաց միութեան, կամաւորներու սնունդով ապահովելու համար։ Պէտք է նշենք, որ յունիս 15-ին տեղի պիտի ունենայ Սուրբ Պատարագ եւ շէնքի վերաբացման առիթով օրհնութեան կարգ, յաւարտ որի շէնքի վերանորոգութեան եւ հայրերու տօնի առնչութեամբ տեղի պիտի ունենայ խրախճանք։ Յարգելի օթահայեր, բոլորդ սիրով հրաւիրուած էք նշելու համայնքային եւ միասնական այս իրադարձութիւնը։ Սիրով եւ աղօթքով, հովիւ եւ ծխարար խորհուրդ Օթաուայի Սուրբ Մեսրոպ Հայոց Առաքելական Եկեղեցւոյ։ Okay։ Վստահ եմ, որ բաներ կային, որ ձեր աչքին զարկին, որ ասանկ չի կրնար ըլլալ։ Չէ՞։ Թէ ուղղագրական, թէ գլխագրի, թէ տարբեր այլ տեսակի սխալներ։ Հրամեցէք, սխալները ընդգծեցէք։ Շատ լաւ։ Ուրեմն այսպէս պիտի երթանք, ընթանանք։ Տող առ տող պիտի չընեմ, այլ պարբերութիւն առ պարբերութիւն։ Սկսինք նախ վերնագրել։ Որեւէ մէկը որեւէ հարց ունի՞, վերաթարմացուած տեղեկութիւն։ Ներսէսը ըսաւ, որ կը նշանակէ, ասկէ առաջ ուրիշ տեղեկութիւն մը տրուած է, որ հիմա կը թարմանայ։ Կը վերաթարմանայ, բայց ատիկա կրնայ ըլլալ ճիշդ է։ Բայց ուրիշ չէ, նոյնը ըլլալու է։ Բայց վերաթարմացուածը ճիշդ է, նոյնիսկ եթէ ատանկ է, նոյնիսկ եթէ ասկէ առաջ տեղեկութիւն տուած են, հիմա երկրորդը վերաթարմացուած կրնայ ըլլալ։ Չէ, առ ի վերյիշում պէտք է։ Առ ի վերյիշում։ Նանոր, Նանոր։ Կարծեմ, որ նախ որ թարմացնել բառին հետ հարց ունիմ, եթե updated-ին թարգմանությունն է, հարց ունիմ, հանգիստ չեմ։ Okay։ Մեկ, երկրորդ, կրկնություն է, որովհետև թարմացնել բառի մեջ արդեն Այո, շատ ճիշդ։ Վերան ավելորդ է։ Ուրեմն, եթէ թարմացնելուն հետ հարց չունինք, եթէ։ Վերան աւելորդ է։ Թարմացուած տեղեկութիւն արդէն կը նշանակէ, այո, կ'ըսուի, կը նշանակէ նոր տեղեկութիւն, որ նախկինին վրայ կու գայ, կը թարմացնէ։ Բայց թարմացնելուն հետ, կ'ուզեմ ըսես, ինչու հարց ունիս թարմացնել։ Դե հայրը գրողը։ Քանի որ ինձի համար Երբ կնոջ անուն Վերա է։ Վայրկեան մը, վայրկեան մը, Նանորը կ'ուզէ բացատրել ինչու թարմացնելը հարց է։ Կրնամ սխալիլ, Չէ։ Եւ ամէն մարդ իր անձնական կեանքի Անշուշտ։ փորձ։ Ինձի համար թարմը ուտելիքի կը վերաբերի։ Տեղեկութիւնը ուրիշ բան է։ Բառ չունիմ, բայց երբ պէտք է ստեղծուի կամ ես կայ, ես չեմ գիտեր։ Տեղեկութիւնը, այսինքն updated բառը հոս տեղին է, բայց updated բառին հայերէնը չեմ գիտեր ինչ է։ Կը հասկնամ։ Ես կարծեմ, որ մեր լեզուն, հայերէնը, մէկ է։ Ես անոնցմէ չեմ, որ կը կարծեմ երկու լեզու ունինք, արեւելահայերէն եւ արեւմտահայերէն։ Անանկ բան չկայ։ Երկու տարբեր ճիւղեր են նոյն լեզուին։ Ասիկա եթէ ընդունինք, հայերէնը մէկ է։ Եթէ հայերէնը մէկ է, ամէն ճիգ պէտք է մենք գործադրենք, գործածողներս, հայերէն խօսողներս եւ գրողներս, որ երկու լեզուները մօտենան։ Եւ եթէ պիտի մօտեցնենք, բաներ կան, ըսելաձեւեր, բառակապակցութիւններ, որ արեւելահայերէնը պիտի գան արեւմտահայերէն մտնեն, եւ հակառակը, արեւմտահայերէնէն պիտի երթան արեւելահայերէն պիտի մտնեն։ Գրաբարին պիտի երթանք ուրեմն։ Հիմա, ես վստահ չեմ, որ Հալէպէն Հայաստան հաստատուողները արեւմտահայերէնը մտցուցին Հայաստանի ամէնօրեայ կենցաղին եւ բարբառին մէջ։ Վստահ չեմ։ Ճաշերը մտցուց։ Բայց հակառակը, ճաշերը վստահ։ Լաւ որ գացին։ Այո, լաւ որ գացին, որ խոհանոց չի։ Հիմա, հակառակը, արեւելահայերէնէն արեւմտահայերէն շատ բան մտաւ։ Եւ մանաւանդ անկախութենէն ասդին, 1991-էն ասդին, շատ մը բառեր մենք սկսանք գործադրել։ Հետեւաբար ես թարմացնելուն հետ այնքան հարց չունիմ։ Բայց կը կարծեմ, որ ասոր վերնագիրը պէտք չէ ըլլար վերաթարմացուած տեղեկութիւն։ Ըսէ Նորա։ Վերնագիրը կապ չունի բովանդակութեան հետ։ Վերնագիրը կարդացողը չի գիտեր ինչ պիտի ակնկալէ բովանդակութենէն։ So վերնագիրը պէտք է ըլլայ Օթաուայի հայ համայնքի վերանորոգման բան մը, որ քեզի կարծիք Ես եթէ ըլլայի ասիկա գրող, կը գրէի նախորդը, կը գրէի հաղորդագրութիւն այբ, ասիկա կ'ըլլար հաղորդագրութիւն բեմ։ Գոնէ գիտէի, որ շարունակութիւնն է բանի մը։ So, առաջին հարցը վերնագիրն է։ Հիմա, վերաթարմացնելով մեր տեղեկութիւնները, նորէն նոյն բանը ըսաւ։ Ջանս, վերը ըսիր։ Ինչու հիմա կը կրկնես կոր։ Կրկնութիւն է ասիկա։ Եւ տգեղ է։ Վերաթարմացուած տեղեկութիւն, վերաթարմացնելով մեր տեղեկութիւն։ Երկրորդ, ինչը թարմացուցիր, ինչը մեր տեղեկութիւնները, մեր տեղեկութիւնները, թէ եկեղեցւոյ տեղեկութիւնները, մենք ո՞վ ենք։ Մենք եկեղեցին ենք։ Մեր տեղեկութիւնները, այսինքն, հասցէն եկեղեցւոյ, կամ, ինչ գիտնամ, որեւէ ուրիշ տեղեկութիւն, վերաթարմացնելով մեր տեղեկութիւնները։ Մեր բառը սխալ է։ Պէտք է ըլլար եկեղեցւոյ վերանորոգման տեղեկութիւնները, ոչ մեր տեղեկութիւնները։ Մերը սխալ է։ Ուրիշ, առաջին պարբերութեան մէջ, ով ինչ գտաւ։ Ես միշտ կ'ուզենք Ստորակէտները։ Կրճատուած։ Կ'ուզեմ։ Կ'ուզենք, յայտնէ վերջացուր։ Այո, շատ ճիշդ, բրավո, բրավո, յայտնենք, կ'ուզենք յայտնել, օքէյ, երբ փափաքդ կը ծափահարենք։ Մենք ալ հետդ խանդավառ ենք եւ կ'ուզենք լսել, բայց երբ պիտի ընես, կ'ուզենք յայտնել։ Ասիկա կը նմանի այդ բանախօսներուն, որ բեմ կ'ելլեն եւ կ'ըսեն. «Մենք այսօր հոս հաւաքուած ենք։ Մենք այսօր հոս հաւաքուած ենք», ի՞նչ կը նշանակէ։ Մենք հոս ենք։ Արդէն հոս ենք։ Կ'ուզենք յայտնել, յայտնենք։ Բրավո։ Կը տեղեկացնենք դա։ Օթաուայի Սուրբ Մեսրոպ Այդ կրճատուած բառը Հայաստանեայց, ոչ Հայաստանաց։ Հայոց։ Հայոց չէ, Հայաստանեայց։ Բառը Հայաստանեայց է, եւ բոլոր եկեղեցիները այդ բառը այսպէս կը կրճատեն։ Վերջին տառը կը դնեն որ, պարոն։ Հային քովը վերջին տառը։ Այո, այո։ Երկրորդը առաքելական, apostolic։ Ուրեմն քիչ մը discriminatory, խտրական բան մըն է աս ըսուածը, որտեւ հաւատացեալներուն կ'ուզեն որ ըսեն, ոչ թէ անոնց, որոնք Սուրբ Մեսրոպ եկեղեցւոյ հաւատացեալ են, անոնք թող չլսեն, թող չգիտնան։ Ասիկա միայն Սուրբ Յակոբ, Սուրբ Մեսրոպ եկեղեցւոյ հաւատացեալներուն է, որ մասնակի բարեկարգութեան։ Այո, Պետրոս։ Բարեկարգութիւնը ուրիշ իմաստ ունի, բարենորոգման։ Բրավո։ Բարեկարգութիւնը մէկուն հոգեվիճակը բարեկարգուի։ Այո։ Բայց ինչպէս մատերիալ, այսինքն Բարեկարգութիւնը ռեֆորմ է։ Ռեֆորմը։ Օրէնքը կը բարեկարգես, ուսումնական դրութիւնը կը բարեկարգես, Subject, այսինքն բարենորոգութիւն է, ֆիզիքական բարենորոգութիւն է։ Շինութեան։ Հայաստանեան լեզուով ռեմոնտ է։ Այո։ Ռեմոնտ ըրինք։ Ռեմոնտաժ։ Այո, լսեր եմ ես։ Այո, ես ալ լսեր եմ։ Չէ, ռեմոնտ, ռեմոնտ։ Ռեմոնտ ըրի։ Մասնակի բարեկարգութեան։ Նորոգել։ Լաւ, Նորա։ Բարենորոգութիւնները կը յայտարարէ, որ Որ մասնակի նորոգութեան։ Մասնակի, ինչու մասնակի են։ Նախ բարեկարգութիւնը ըրինք բարենորոգութիւն։ Կամ նորոգութիւն։ Նորոգութիւն պարզապէս։ Հա, ինչու բարենորոգում։ Նորոգութիւն։ Նորոգ։ Ի միջի այլոց աս հաղորդագրութեան հետ պարգեւներ կային, եւ բաւական մաքրութիւն ըրած են, այդպէս կ'երեւի որ պատկերներ են, որոշ չգիտես։ Լաւ, մասնակի հարց է թէ հարց չէ։ Աւելորդ է։ Մասնակի։ Եթէ ամբողջ շէնքը չեն նորոգեր, եւ միայն basement-ը, Մասնակի։ Մասնակի կ'ըլլայ։ Մասնակին ճիշդ է ուրեմն։ Հիմա մաքրութիւնն է։ Չէ։ Չէ։ Չէ, ուրեմն բարենորոգում է, կամ ըսենք թէ, Չէ, համաձայն ըսանք, Պետրոս, որ բարենորոգումը պիտի ըլլայ նորոգութիւն եւ վերջ։ Նորոգութիւն։ Բայց մասնակին պիտի մնայ, որովհետեւ իսկապէս կարծեմ basement-ը ըրած են, կարծեմ։ Եկեղեցին ներսը չեն ըրած։ Ընդհանուր նորոգութիւն չէ, ուրեմն մասնակի։ Նանոր։ Այսինքն, եթէ ես համայնքի անդամ ըլլայի, այդ մասնակի բառը ըլլար կամ չըլլար, տակպաղ պիտի չընէր, չէ՞։ Ուրեմն Հա։ Չէ, տեղեկութիւն է։ Բայց ես կարծեմ, որ ինձի պէս մէկումը, որ դուրսէն կարդաց ասիկա, գիտցաւ որ լման չեն ըրած, մասնակի ըրած։ Ես կարծեմ, որ մասնակին օգտակար է։ Այո, այո։ Բարեկարգութիւնը սխալ է։ Ինչ ըսինք, նորոգում։ Նորոգութեան։ Նորոգութեան։ Պարզապէս։ Մասնակի նորոգութեան։ Աշխատանքները շուտով կը մօտենան իրենց աւարտին։ Կը հասնին իրենց աւարտին, կը հասնին իրենց աւարտին։ Կրնաս Չէ, կը մօտենան։ Մօտենան կ'ըլլայ։ Ես կարծեմ հասնիլը աւելի ճիշդ է։ Կը մօտենանը չի հասնիր կոր, կը մօտենայ կոր, բայց չի հասնիր։ Պիտի հասնին, բրավո, կը հասնին ալ չէ, պիտի հասնին։ Այո, ճիշդ է։ Լաւ, երկրորդ պարբերութիւն։ Որեւէ մէկը որեւէ ըսելիք ունի երկրորդ պարբերութեան որեւէ մէկ բառի, առաջին նորէն սկսելով։ Այս առթիւ։ Ինչ։ Այս առիթով։ Առիթով։ Այո, ստորակէտը լաւ կ'ըլլայ։ Բայց այս Այս առթիւ առթիւ է թէ առիթով։ Այս առթիւ, այս առիթով նոյնն է։ Տարբերութիւն չունի։ Այս առիթով, այս առթիւ նոյնն է։ Կրնաք ստորակէտ մը դնել, որտեղ այս առիթով լանս մը կ'առնենք։ Այո, Նորա։ Ճիգ ու ջանք կը գործադրես։ Գործադրել բային հետ ճիգ ու ջանք ետ։ Ճիգ գործադրել կ'ըլլայ, Ջանք։ ջանք գործադրել, ջանք թափել կ'ըլլայ։ Գործադրել չէ, ամէն ջանք ի գործ դրի։ Եկէք, եկէք, մէկ հատ մտածենք այդ ճիգի մասին։ Ճիգ։ Ադի հայաստանեան ճիգ։ Ճիգ է։ Չէ, բայց Որտեւ ջանը չկրկրեն, չէ։ Բրավո։ Ճիգ բառը ջեյով կը գրուի, ոչ չայով։ Այո, այո։ Չէ, ջեյով, ներողություն։ Չէ, գրեր է, որ իրենք ջ կը հնչեն։ Այո։ Ես կարծեցի տպագրական սխալ։ No, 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 ասպէս գրուած էր։ Իրենք ադանկ կը գրեն։ Ճիգը ջեյով է եւ ոչ չեյով։ Բայց ջիգ ու ջանք պէտք է, ջիգը եւ ջանքը տարբերութիւն ունին։ Լաւ, ամէն ջիգ ու ջանքը եկէք վերածենք մէկ բառի։ Ջանք։ Ամէն ջիգ կը գործադրենք կամ ամէն ջանք կը գործադրենք։ Կամ ոչ մէկ ջիգ կը խնայենք։ Բայց կը կարծեմ, որ մարդիկ կան, որ ջանք կը թափեն, եթէ գրէին, շատ հաճելի պիտի չթուէր իրենց ականջին, որովհետեւ թափելը ջուրի հետ կապ ունի եւ այլն, այնպէս որ ջանք թափել չեմ ուզեր ըսել։ Չենք Չենք խնայեր, թող Ոչ մէկ ջիգ կը խնայեն։ Այսպէս աւելի ճիշդ է։ Կը գործադրեն, հոս թափել չէ։ Հիմա ուրիշ հարց մը, հարցում ձեզի, շնորհակալութիւն կը յայտնենք որ գլխուս վրայ այն մարդոց, որոնք օրեր շարունակ ամէն ջիգ ու ջանք կամ ամէն ջիգ կը գործադրեն։ Պէտք չէ ըլլայ գործադրեցին, որովհետեւ շնորհակալութիւն կը յայտնես, որ գործը եթէ վերջանայ, Յունիս 15-էն սկսեալ։ Յունիսը երբեք պէտք չէ դնել։ Վերը պիտի յիշեցնէ արդէն։ Յունիսը, որ վարը պէտք է յիշեցնէ, երբ կը սկսի։ Հոս ինքը միայն պիտի Չէ, բայց ես անտեղը մէկ հարց ունիմ, Յունիսին հետ։ Յունիսը աւելի առաջ պէտք չէ ըլլայ։ Որ Յունիս 15-էն առաջ։ Աս բուրին։ Չէ, բայց ինքը թուական կու տայ, Յունիս 15։ Յունիսին հետ խնդիր մը կայ։ Փոքրատառ պէտք է ըլլայ։ Տիկին Վեհանուշ Թէքէեանը երբ հոս էր, ես խօսքիս ընթացքին բանաստեղծուհի ըսի։ Ինք ըսաւ, որ ինչու բանաստեղծուհի, բանաստեղծ։ Ես համաձայն եմ Վեհանուշին։ Լաւ, օքէյ, բայց տեղեր Ինչպէս համաձայն եմ, որ բժշկուհի չըսենք։ Չենք կրնար գոր, չենք կրնար գոր գիտնալ կիներ մը եւ այրեր մը ասմատ ասիկա։ Ինչպէս։ Տեղեր կայ, որ անձը չենք գիտնար գոր, այր է թէ կին է, երբ որ այդ Այդ պարագային թերեւս չի կայ մասնիկը։ Ինչպէս։ Այդ պարագային։ Միայն մականունը գրուին է, չես գիտնար, բայց երբ անունը Այս օրենքն ալ հոնկէ եկած է, ընկերուհի, որ քիչ առաջ հիմա դուք ըսիք։ Կարծեմ, չեմ կրնար վստահօրէն պատասխանել հարցումին, բայց կը կարծեմ, որ մեր ընդհանուր սեռական խտրականութենէն հեռանալու ընթացքը, այսինքն, Մեզի ալ աստեղ է։ փոխանակ մտածելու տղամարդ կին, զիրենք հաւասարեցնելու ընդհանուր մտածողութիւնը բերաւ հոն, որուն ես համաձայն եմ։ Այսինքն, պէտք չունիմ ըսելու բժշկուհիս, բժիշկս արդէն, բայց կարգ մը տեղեր կ'ընդունիմ, որ եթէ օրինակ, օրինակ տամ, նախադասութեան մէջ պիտի խօսիմ դպրոցի տնօրէնին մասին, որ իգական է, կին է, եւ անունը պիտի չտամ, կ'ըսեմ տնօրէնուհին, կը յստակ կ'ըլլայ, բայց եթէ տնօրէնուհին Լոռի Ապրակեան պիտի ըսեմ, սխալ է։ Կրցա՞յ բացատրել։ Ըսիք որ սեռային հաւասարութիւնը պահելու համար։ Մեզի մէջ շատ առաջ ֆրանսացիները աս հարցը դրած են, բայց հիմա իրենք օթեր չեն ըսեր այլեւս, օթերես կ'ըսեն, որ երբ որ կին մըն է։ Ճիշդ է։ Իրենք են հիմա ատանկ ընող։ Ճիշդ է։ Առաքել գլխագիր 15-ը կամ Վարդան նորէն ճշդած է Յունիս 15-ին։ Երբ կրնաս թուագրել, երբ կրնաս չթուագրել։ 15 մէկ հինգ երբ կրնաս գրել տպագրութեան մէջ, եւ պէտք է 15 գրես տպագրութեան։ Հա, ես կը նախընտրեմ գիր։ 15։ Թուանշան չեմ ուզեր ընդհանրապես։ Բաց եթէ 4311 պիտի գրեմ, երկար է։ Բայց ի՞նչ է տարբերութիւնը, թիւը թիւ է։ Եթէ Կ'հասկնամ, բայց ես ինծի նախընտրութիւն է։ Կրնաս գրել 15։ Գրականօրէն աւելի գեղեցիկ է։ Այո, գեղեցիկ է։ Կրնաս գրել եւ ուրիշ բան մը ըսեմ։ Հարաբերներու մէջ ա երբեմն, երբ որ Ուրիշ բան մը ըսեմ։ Ես ասիկա սորվեցայ, երբ որ դոկտորաս կ'ընէի կամ մասթերս կ'ընէի։ Որեւէ թեզի մէջ, որեւէ ուսումնական ուսումնասիրութեան մէջ, paper եւ այլն, պրոֆեսորները կ'ըսէին, թիւ, թուանշան մի դներ, գիրով գրէ։ Այո, ավելի պաշտօնական։ Ավելի գեղեցիկ է։ Այո։ Բայց նախընտրության խնդիր է, ասիկա կրնար 15-ը, 1-5 ըլլալ։ Այո, Սեդա։ Okay։ Ես կը կարծեմ, որ լման Հունիս 15-ը սխալ է արդեն, որ վերսկսին մեր սուրբ պատարագներն ու համայնքային Նորային ըսածը տեղին է, որ եթե վարը 15-ը կայ, հոս ըսել Պէտք չի, ես ալ այդպես։ Բայց ուրիշ բան մը կայ այս պարբերության մէջ։ Վերսկսվին չէ։ Ինչի՞։ 15-ին։ Չկայ անանկ բան։ Ասիկա ճիշդ է։ Ընկեր Վիգէն, վերսկսվին չէ, վերսկսին։ Վարկյանը, Ծովիկը կ'ըսէ, որ 15-ին ըթը չկայ, ն-ին քով։ Այսինքն 15։ Բառը 15 է, ոչ 15։ Okay։ Ինչ պէտք է ըլլայ։ 15, ադի։ 14, 15, 16։ Հիմա, ուրիշ։ Վերսկսվին։ Բրավո։ Վերսկսվինը որ մէկն է։ Չեմ գիտեր։ Վերսկսին, ոչ վերսկսվին։ Աս նախադասություն Աս կրաւորական ձեւը Հայաստանի մէջ, արեւելահայերէնի մէջ, սովետական լեզուի մէջ շատ տարածուած է։ Նոյնիսկ զբաղուած եմ։ Զբաղուած եմ ի՞նչ է։ Զբաղած եմ, զբաղուած եմը որ։ Զբաղուած կամ սկսուիլ։ Եւ ասիկա բերին ոչ թէ միայն հայերէնի մէջ, օտար լեզուներէ փոխառնուած բառերը, նոյնիսկ անոնց մէջ, օրինակ, եթէ մէկը հիւանդանոց մտաւ, հոսպիտալացուել է։ Սուրբ Պատարագը, պատարագը գլխագիր ըլլալու պէտք չունի։ Այո, Սեւակ։ Եւ Սուրբ Սեւակ չխօսեցաւ մինչեւ հիմա։ Որ հունիս 15-ին վերսկսին, ոչ թէ որ հունիս 15-էն սկսեալ վերսկսին։ Սկսաւ, սկսաւ, վերսկսաւ, վերասկսաւ։ Ճիշդ է։ Ճիշդ է, կարելի է ըսել, եթէ հունիս 15-ը կիրակի էր, կարելի է ըսել հունիս 15-ին։ Կամ առաջին կիրակին թիւը դնել, կամ բնաւ չդնել, որ սկսին մեր պատարագները։ Սուրբ գլխագիր չէ։ Լաւ, երրորդ պարբերութիւն։ Եկէք քաջալերենք։ Ես այս նախադասությունը լրիվ կը փոխեմ։ Մէկ վայրկեան։ Եկէք, եկէք, ինչու՞։ Մայդա։ Եկէք քաջալերենք։ Ես, օրինակ, ես այսպես կը գրեմ. «Եկէք քաջալերենք հոգեպէս, նիւթապէս եւ բարոյապէս մեր աջակիցներուն»։ Մեր ինչերուն։ Աջակիցներուն։ Իմաստը կը փոխուի, որովհետեւ աջակիցներուն չէ որ պիտի քաջալերենք։ Աջակցություններով, նո։ Բայց կը հասկնամ ինչու այդ բառը ուզես փոխել, ինչու, որովհետեւ քաջալերելը ներգործական բայ է, կը պահանջէ խնդիր մը։ Կը քաջալերես մէկը, կը քաջալերես ձեռնարկ մը, կը քաջալերես բան մը, կը քաջալերես աշխատանք մը, կը քաջալերես նախաձեռնութիւն մը։ Հոս ատիկա կը պակսի կոր։ Ի՞նչը կը քաջալերենք կոր։ Բարոյական, հոգեւոր։ Բարոյականը կը քաջալերենք կոր, ոչ։ Հոգեւորը, ոչ։ Նիւթականը, ոչ։ Կամաւորները, մեր կամաւորները։ Կամաւորները կը քաջալերենք կոր։ Մասնակցությունը քաջալերանք։ Ընդհանուր նորոգութեան աշխատանքը կը քաջալերենք կոր։ Կը քաջալերենք ձեր նիւթական, բարոյական եւ հոգեւոր աջակցությունը։ Կը հայցենք։ Կը հայցենք։ Բայց ձեր հայցենք-ի We solicit. Յա, բայց անցեալ չի կայ հայցենք-ի մէջ։ Ապագայ, անցեալի մասին չի խօսիր կոր։ Հայցենք-ը ապագայ է։ Այո, որովհետեւ ասիկա ասկէ վերջ քանի կին է։ Եկէք քաջալերենք։ Մարդիկ ըրած են, կը խնդրենք կոր, Անոնց շնորհակալութիւն պէտք է։ Այո։ Ոսա կը խնդրենք կոր։ Ես կարծեմ, որ աս նախադասութեան մէջ բարոյականը եւ հոգեւորը շատ տարբերութիւն չունին։ Հոգեւորը ավելի Չէ, ըսել կ'ուզէ որ բարոյական, յա, հոգեւորը, այսինքն իր գնալ իր մտածումով։ Աղօթեցէք մեզի համար։ Այո, որովհետեւ եկեղեցի է վերջիվերջոյ։ Բարոյական եւ նիւթական կը բաւէ։ Կը բաւէ, այո։ Հոգեւորը, աղօթեցէք մեզի համար։ Quantitative բան մը է կամ Չէ, յոգնակին կը քալէ։ Յոգնակին կը քալէ, որտեղ կրնաս քանի մը անգամ աջակցիլ։ Ուրեմն ի՞նչ եղաւ այս պարբերութիւնը։ Այո, Նորա։ Հարցումը։ Բրավո։ Շատ անտեղի։ Մէկ հատ ալ ըսէ, որ ետեւը չլսեցին։ Այո, չլսեցինք, հաճիս։ Նման պարբերութիւնը փոխենք։ Փոխենք, պէտք չէ խօսքիդ մէջտեղ «եկէք քաջալերենք»-ի նոյնիսկ գաղափարը դրուի երկու շնորհակալական յայտնումներու միջեւ, ծանուցումի միջեւ եւ այլն։ Անտեղի մէկէն «եկէք քաջալերենք» մը կ'ունենաս, որ կը շարունակուի որ շնորհակալականներով։ Վերջավորութեան տրուելիք բան մըն է։ Երկրորդ պարբերութեան մէջ շնորհակալութիւն յայտնեց, հիմա կ'ըսէ որ «եկէք քաջալերեցէք»։ Դե շնորհակալութիւն յայտնեցիր։ Արդէն։ Ինչո՞ւ հիմա քաջալերենք։ Դեռ պիտի յայտնենք։ Շարունակենք։ Վերջն է։ Հետեւաբար ամբողջ տողը կարծեմ աւելորդ։ Լաւ, յաջորդը՝ մասնայատուկ, կարդա։ Միայն յատուկ կը գրէի։ Մասնայատուկ։ Ամէն ինչին դիմացը բան մը կ'աւելցնես։ Շատ մեծցուցեր են, շատ։ Մասնաւոր եւ Դե արդէն յատուկը մասնաւոր է։ Այո, պէտք չկայ։ Մասնայատուկս ո՞րն է։ Սնունդով ապահովելու համար։ Սնունդը, այո։ Անհատ անձերը Կամ անհատները։ Ետ առաջին տող գացինք։ Մասնայատուկէն յետոյ, մասնայատուկ շնորհակալութիւն կը յայտնենք նաեւ։ Երկու շնորհակալութիւնները իրարմէ բաժնուեցան, բայց ատիկա խնդիր չէ։ Համայնքի անհատ անձերուն, Ծովիկ։ Համայնքի անհատներուն, բոլոր անձերուն եւ Սուրբ Մեսրոպի եկեղեցւոյ Տիկնաց միութեան։ Համայնքի անհատներունը կը բաւէր։ Անհատ անձեր ո՞րն է։ Այո։ Խմբային անձեր կան։ Անհատ անձերու չըլլայ։ Կամ անձերու, կամ անհատներու։ Անհատ անձերունս ո՞րն է։ Անհատ անձեր, անհատներուն, ազգայիններուն։ Անձը արդէն անհատ է։ Անյայտ դրամ վճարողները։ Այսինքն, մօտաւորապէս individual persons։ Ով գիտէ, որոշ, իմաստ չունի։ Որոշ մարդ։ Կրնայ որոշ գրել։ Սուրբ Մեսրոպ եկեղեցւոյ Տիկնաց միութեան։ Մերսի։ Տիկնացին։ Տիկնանց։ Ոչ տիկնաց։ Դա տիկնանց, այո։ Աննուցո։ Տիկնանց։ Ճիշդ, պայուսակին պէս բան մըն է։ Պայուսակ։ Բայց ես Բայց միությանը։ Վարկամ, չեմ ըսեր։ Ես սնունդովին հետ խնդիր ունիմ։ Կու գանք կոր։ Կու գանք կոր։ Տիկնանցը շտկեցինք։ Սնունդովը, Ռիթան սնունդովին հետ խնդիր ունի։ Ամենը գլխագիր պէտք է ըլլայ։ Ոչ։ Ուրեմն սնունդը, սնունդը արեւելահայերէն բառ մըն է այսօրուան Հայաստանի մէջ։ Սնունդի խանութ, սնունդի կէտ։ Հա, ճիշդ է։ Nutrition այսինքն։ Այո, այո։ Սնունդը Մարքեթ։ ուտելիք է։ Այո։ Հայաստան սնունդ կ'ըսեն ուտելիք։ Կերակուր է։ Ապահովելու համար։ Well, կերակուր չէ, որովհետեւ կերակուրը միշտ եփուած է։ Այո։ Սնունդը հումա։ Հայաստան, այո, սնունդ է։ Սննդատուն կ'ըսեն։ Սննդատուն ուրիշ բան է։ Սնունդը սխալ կը գործածուի հոս։ Այո։ Օրինակ, կ'ըսեն արագ սպառման սնունդ։ Fast food, այսինքն, արագ սպառման սնունդ կ'ըսեն։ Լաւ, հիմա եկանք պէտք է նշենք-ին։ Ինչո՞ւ պէտք է նշենք։ Նշենք։ Յայտնենք։ Հա, յայտնենք։ Տեղեկացնենք։ Պէտք է։ Տեղեակ պահենք։ Հա, ճիշդ է, պէտք է է-ով։ Այ, ես չէի տեսած։ Ի՞նչ է։ Պէտք է։ Իրականութեան մէջ կրնանք պէտք է նշել, որը հանել։ Նշենք։ Շատ կը սիրեք որ ասում, ամէն տեղ։ Յունիս 15-ին տեղի պիտի ունենայ Սուրբ Պատարագ, պատարագը գլխագիր Սուրբ անմահ պատարագ։ Պայման չէ։ Ամէն անգամ անմահ պէտք է ըսենք։ Երկրորդ, որպէսզի նոյնութիւն, միատեսակ ըլլայ կէտադրութիւնը, Եւ շէնքի բերան։ Երբ որ Սուրբ Մեսրոպը Ս. Փեն կէտ է, Սուրբ Պատարագը պէտք չունի լման գրուելու, կրնար ըլլալ Ս. Փեն։ Կէտ։ Եւ շէնքի վերաբացման առիթով օրհնութեան կարգ։ Շէնքի վերաբացման օրհնութեան արարողութիւն։ Եվ ի շէնք կամ Այդ շէնքն է, այսինքն, ասի, հա։ Եկեղեցւոյ ամբողջ շէնքը։ Յաւարտ որի։ Պարզ է, որ ասիկա արեւելահայերէն է։ Որուն աւարտին, որմէ ետք, պատարագի աւարտին եւ օրհնութեան կարգի։ Այսինքն, պատարագ պիտի ընեն, վերջը պիտի ելլեն, միւռոն պիտի ցանեն եկեղեցւոյ պատերը։ Յաւարտ արարողութեան։ Յաւարտ արարողութեան։ Շէնքը անշուշտ է-ով։ Փայլուն է, չէ՞։ Հայերէն։ Որ տեղի պիտի ունենայ գրախճան։ Շէնքի վերանորոգութեան, յանկարծ շտկեց բառը։ Վերը բարեկարգում էր, հոս վերանորոգութիւն ըրաւ, որ լաւ է։ Այո։ Հայրերու տօնի։ Հայրերու տօնի։ Ինչու գլխագիր։ Ինչու տօնը գլխագիր է։ Well, որտեւ տօն մըն է։ Այո, եւ հայրերու տօնը գլխագիր է, որտեւ մէկ տօն է, այո, անունը ալ է։ Ես առնչութիւնը սխալ կը տեսնեմ։ Առթիւ, առթիւ։ Զոյգ առիթներով կրնան ըսել, օրինակ։ Առթիւ թէ։ Բայց առնչութիւն, կապակցութիւն, ինչու հայրերու տօնին պատճառով կրնան ասիկա։ Ճիշտ, առնչութիւնը, կապակցութիւն է։ Առնչութիւնը աղերս ունենալ է, կապ ունենալ է, ոչ թէ ուղղակի ատոր համար։ Ես առիթներով կը գրէի։ Տեղի պիտի ունենայ խրախճանք։ Ո՞ր տեղի պիտի ունենայ։ Չէ, վերանորոգ հայրերու տօնի առիթներով։ Դեռ չէ եղած ասիկա, չէ՞։ Այսինքն նամակը որ ղրկէ կոր։ Պիտի ունենայ։ Յարգելի օդահայեր։ Օդահայերը գլխագիր պէտք չունի ըլլալու։ Մոնրէալահայը, լիբանանահայը գլխագիր չէ։ Քաղաքի անունը, այո։ Բայց եթէ ըսենք ֆրանսական գրականութիւն, գլխագիր չենք ըներ։ Բոլորը սիրով հրաւիրուած էք։ Հրաւիրուած էք։ Նշելու, հրաւիրուած էք, պէտք չունիմ ըսելու, չէ՞։ Բան մարդ գիտէ։ Նշելու համայնքային եւ միասնական այս իրադարձութիւնը։ Միասնական ի՞նչ է։ Է, որտեւ միշտ կ'ուզեմ որ միացնէ։ Միասնականի պէտք չի։ Երկրորդ, որ հասնել է առաջ նշելու։ Նշելը, ես կրնամ տունս նստած նշել։ Միասին նշելու ըսել կ'ուզէ, ատոր համար միասնական դրեր է, բայց միասնականը սխալ տեղ գացեր է։ Ի՞նչ պիտի դնենք։ Միասնաբար տօնելու։ Միասին նշելու։ Միասնաբար տօնելու։ Միասնաբար նշելու։ Տօնելու։ Միասնաբար տօնելու, աւելի լաւ է։ Ես բնական Եկեղեցւոյ կեանքի մէջ, այո, այդ եկեղեցւոյ կեանքի մէջ իրադարձութիւն է։ Սիրով եւ աղօթքով, փութ։ Ստորակէտ։ Event հոս կու գայ, իրադարձութիւնները event։ Event չէ, իրադարձութիւնը ոչ։ Հովիւ եւ ծխ խորհուրդ։ Ծխականը նման գրեցէք։ Ծխերէն։ Աստե մտածեր է, էկոնոմին են։ Հովիւն ալ գրեցէք Հ-Ո-Վ։ Եթէ կրճատել կ'ուզես։ Դադար մը առնենք։ Այո։ Հիմա երկրորդ մասը պիտի սկսիմ, բայց ձեզի հարցում մը։ Ունիմ նոյն տեսակի աշխատանք, երկու էջնոց, երկու էջ չէ, մէկ կէս էջ է։ Ազդակ օրաթերթէն, որ նոյն աշխատանքն է։ Ունիմ նաեւ համառօտ եւ ընդարձակ նախադասութիւններ։ Երկուքն ալ պիտի չհասնինք ընելու այսօր։ Ո՞ր մէկը կը նախընտրէք։ Համառօտս։ Համառօտ եւ ընդարձակ։ Ասիկա ուրիշ օրուան համար է։ Ճիշդ։ Համառօտ եւ ընդարձակ։ Հիմա պիտի գայ։ Համառօտ օրինակ մը կը տեսնէք կոր։ Այո, իշխանը նայեցաւ։ Իշխանը նայեցաւ։ Իշխանը անուն չէ։ Իշխանը իշխան է։ Օ, իշխան է։ Նայեցաւ։ Okay։ Կ'ընդարձակենք մէկ բառ աւելցնելով։ Իշխանը պատուհանէն նայեցաւ։ Մէկ բառ։ Քիչ մըն ալ աւելցնենք։ Իշխանը պատուհանէն վեր նայեցաւ։ Իշխանը, որովհետեւ իշխան է, դղեակի պատուհանէն նայեցաւ։ Okay։ Իշխան է, դղեակի մէջ է։ Next։ Վերջը։ Իշխանը դղեակի պատուհանէն նայեցաւ ծովափին։ Դե նայեցաւ, յա։ Okay։ Այո։ Հա, ինչ գեղեցիկ դեր։ Իշխանը դղեակի պատուհանէն նայեցաւ ծովափի զինուորներուն։ Տրամաբանական է կացութեան մէջ։ Իշխանը դղեակի պատուհանէն նայեցաւ ծովափին վրայ խմբուած զինուորներուն։ Բայց կոնտեքստն ալ կը շատնայ կոր, այսինքն։ Ճիշդ է, փոխուի կոր։ Պատմութիւնը կը փոխուի կոր։ Մինակ adjective, մինակ ածականով չէ։ Այո, որովհետեւ իշխան նայեցաւ, բան մը չըսեր։ Հա, նայեցաւ, ու նայեցաւ։ Մէկ հատ ալ ըսենք, ինչ տեսաւ գեղեցիկ իշխանը։ Ճիշտ, ես ալ Կրնաք ըսել։ Հետաքրքիր։ Իշխանը դղեակի պատուհանէն զարմանքով նայեցաւ ծովափին վրայ խմբուած զինուորներուն, որովհետեւ ուզեցի ասել գրած ատենս այն տպաւորութիւնը տալ, որ անոնք խմբուեր են վարը, ինքը վերէն կը նայի կոր եւ չի գիտեր ինչու, ուրեմն զարմանքով նայեցաւ։ Հիմա գեղեցիկ իշխան։ Իշխանը դղեակի պատուհանէն զարմանքով նայեցաւ ծովափին վրայ անակնկալօրէն խմբուած զինուորներուն։ Մէկ անգամէն չէր սպասեր կոր ինք։ Եկան, հաւաքուեցան, ինքը զարմանքով նայեցաւ։ Բայց հետաքրքիր չէ՞ք կրնար ըսել։ Հետաքրքիր։ Հետաքրքիր իշխանը դղեակի պատուհանէն զարմանքով նայեցաւ։ Ինչու հետաքրքիր։ Հետաքրքիր է, կը նայի կոր։ Սարսափած։ Հետաքրքրությամբ կը նայի։ Հետաքրքրությամբ։ Սարսափած իշխանը։ Սարսափած, կրնաք աւելցնել։ Ասի ինչ չի կրնար կոր։ Երկրորդ օրինակ։ Իշտե նամակին։ Իշխանէն քիչ մը ընտանիքի կալուածի մէջ։ Իշխանը եւ իշխանը։ Կինը գլուխը դարձուց։ Կինը գլուխը դարձուց ամուսինին։ Կրնաք աւելի ճիշդ քերականութեամբ գրել ամուսնին։ Ամուսնոյնը քիչ մը գրաբարեան։ Կրնաք ըսել։ Ուրեմն, արդէն հարցում մը ծագեցաւ ձեր միտքի մէջ։ Ինչու կինը գլուխը ամուսնին դարձուց, չէ՞։ Կինը գլուխը դարձուց ամուսինին եւ նայեցաւ անոր աչքերուն։ Ուրեմն բան մը կը փնտռէ կոր ամուսինին աչքերուն մէջ։ Բան մը կայ հոս։ Մէյ մը տեսնենք ինչ կայ։ Կինը գլուխը դարձուց ամուսինին եւ ուշադրութեամբ նայեցաւ անոր աչքերուն։ Հոս բան մը փնտռելու գաղափարը զօրացաւ։ Կապոյտ աչք։ Կինը երբ, ներողություն, երբ կինը գլուխը դարձուց եւ ուշադրութեամբ նայեցաւ ամուսինին աչքերուն, անակնկալի եկաւ։ Բան մը տեսաւ հոն, որ չէր սպասեր։ Աչքերու մէջը։ Գուլար որ։ Հապա ո՞ւր։ Այ անոր մէջ։ Ինքը, բայց արցունք կար աչքերուն մէջ։ Երբ կինը գլուխը դարձուց եւ ուշադրութեամբ նայեցաւ ամուսինին աչքերուն, անակնկալի եկաւ հոն տեսածով։ Աչքի մէջը տարօրինակ բան մըն է ասիկա։ Այո։ Ռիտա, Ռիտա, արցունք կայ, արցունք։ Արտայայտութիւնը։ Հոս կրնաք նայել։ Ես կարիք չէ։ Երբ կինը գլուխը դարձուց եւ ուշադրութեամբ նայեցաւ ամուսինին աչքերուն, անակնկալի եկաւ հոն տեսնելով, աչքերուն մէջ, գորովոտ արտայայտութիւն մը։ Affectionate։ Աբո սիրե։ Արցունք չէ, գորովոտ է։ Ռիտա, այդ աբո սիրեմը կինը ըսաւ, երբ որ տեսաւ։ Գորովոտ արտայայտութիւն մը, որ երբեք չէր տեսած։ Հիմա տեսաք ինչու կինը անակնկալի եկաւ։ Ուրեմն, այս օրինակներուն հետեւելով, 20 նախադասութիւն ունիմ, որ դուք պիտի աշխատիք եւ այս ձեւի բաներ պիտի, ես մէկ կարդամ 20 հատ, դուք մտածել սկսեցէք։ Երիտասարդները կը վիճէին։ Հրաչը տեսարանը դիտեց։ Մարզիկները կը սպասեն։ Համոն լուսանկար մը բերած էր։ Երուանդը խիստ կը վարուի ինքն իր հետ։ Ի՞նչ կը խօսէիք։ Իշխանը, եթէ գանք Իշխանին, գինի կը խմէր։ Շողիկը իրերը հաւաքեց եւ հիւրերը ընդունեց։ Գիտնականը ներսը կը փորձարկէ։ Փորձարկել կը նշանակէ experimentation, experiment ընել, էքսպերիմենտել։ Այո։ Դուրսը քամին կ'ոռնար։ Ոռնալը մենք կը գործածենք քայլերու համար, բայց յայտնի է, որ հոս քամին այդ ձայնը կը հանէ։ Քամին ալ շատ կ'ըսեն, չէ՞։ Ի՞նչ։ Քամին ալ կ'ոռնայ։ Փոխաբերաբար անշուշտ։ Անտառապահը տեսեր է երկու եղջերուները։ Անտառապահ։ Անտառապահը։ Անտառին պահապան։ Օ, անտառին։ Անտառի պահակը։ Սերոբը պահուըտեցաւ քարայրին մէջ։ Նկատի առէք, որ ամէն մէկ անգամ ձեզի պարունակը կու տամ կոր, context-ը կու տամ կոր։ Սերոբը պահուըտեցաւ քարայրին մէջ, պահուըտեցաւին մէջ հոն գաղափարներ կան, միտքեր կան, որ դուք պիտի ընդարձակէք։ Ինչպէս որ գիտնականը ներսը կը փորձարկէ, արդէն ձեզի վայր մը տուաւ, ներսը եւ դուրսը։ Այս տեսակ միտքեր կան, որ մէջն են, բացի առաջինէն, նոյնիսկ առաջինը, տեսայ ինքնաշարժը։ Ուրեմն կը պահուէր կոր։ Գագիկը սկսեր է չլսել։ Սկաուտները կը տողանցէին, կեցցէ մայիս 28-ը։ Կրակի։ Կրակի գիւտը նախամարդը ըրած է։ Հոս պէտք է մտածել ինչպէս, ինչով, ինչու։ Բեռդ բաւական ծանր է։ Կրնայ ասիկա բառացի ըլլալ, կրնայ փոխաբերական ըլլալ։ Բառացին կը նշանակէ բեռնակիր մը կայ։ Փոխաբերականը կրնայ ըլլալ ծանր աշխատանք։ Մեղքցիր ինքզինքիդ։ Շողիկը բացաւ գիրքը, ասիկա դիւրին է, շատ դիւրին է։ Եւ Վազրիկը կը գրէ։ Հարցում ունիմ։ Հրամեցէք։ Պայման է, օրինակ, տեսայ ինքնաշարժ սկզբունքը ըլլայ նախադասութեան։ Ոչ, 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 ոչ։ Մէջտեղը բերել։ Այո, ուզած տեղերնիդ կը տանիք աս բոլորը։ Կրնաք ասոր շուրջ կառուցել։ Կրնաք, հիմնականը, կարեւորը պահել է տեսայ ձայնը, այսինքն խօսողը, տեսայ ըսողը, որ անուն չունի, տեսայ է, եւ ինքնաշարժը։ Մնացածը ատոր շուրջը, այսինքն տեսայ, տեսան, չես կրնար ընել, տեսեր էր չըլլար։ Տեսան կը նշանակէ մէկը ուրիշին կը խօսի կոր, ատիկա պէտք է պահել։ Վազիկը կը գրէ իր հօր կենսագրականը եւ կը յիշէ անոր հետ անցուցած երանելի օրերը։ Ինչ հաճելի է։ Նոյն նախադասութիւնը կարելի է ուրիշ մէկէն ալ լսել։ Շատ լաւ է, Ծովիկ, բան մը չկայ սխալ։ Okay, Վազրիկը։ Այո։ Հրամէ։ Սխալներ պիտի ըլլայ, բայց ինչ է։ Երիտասարդ Վազրիկը։ Երիտասարդ Վազրիկը։ Այո, տարիքոտ չէ, երիտասարդ է։ Okay, սկսանք, եթե մի հատ կարդամ։ Երիտասարդ Վազրիկը նստած հնաքարի մը վրայ։ Ինչի՞։ Հնաքար։ Հնաքար։ Հնաքարը ի՞նչ է։ Տիրոջան հին քար է, ասանկ։ Okay, մէկ հատ ըսեմ, Ruin, ruin։ Երիտասարդ, այո։ Ավերակ, okay։ Երիտասարդ Վազրիկը նստած հնաքարի մը վրայ, ծառի մը տակ, ներշնչուելով դիմացի Սասնոյ լեռներէն, յուզումով կը գրէ անցեալի մասին, յուզումով կը գրէ, կէտ, անցեալը մոռցի, Okay, ինչպէս կրնանք լաւացնել այդ։ Նախ երիտասարդ Վազիկէն։ Մոռցիր։ Չէ, չեմ մոռնար։ Okay։ Ըսել կ'ուզես, որ խումբի մէջ երիտասարդ Վազիկ մը կար, ծեր Վազիկ մը կար։ Ոչ, միայն Ինչո՞ւ ես, որովհետեւ կ'ուզեմ, որ երբ անձը, որ եւ Վազիկը աչքին առջեւ կան է, ծերուկ մէկը չէ, այլ երիտասարդ մէկն է։ Երիտասարդ անձ մըն է։ Վազրիկը պարզ ըսեմ, չէ։ Ինչո՞ւ համար ոչ։ Ազատամ կու տամ։ Why not? Անուն է։ Բայց երբ որ երիտասարդով կը սկսիս, ըսել կ'ուզէ, որ մէկ հատ ուրիշ Վազրիկ մը կայ։ Okay, բայց ինչպէս պիտի ըսես, որ այն ատեն Փոքրիկ Վազրիկը կրնաս։ Փոքրիկ չէ Վազրիկը, երիտասարդ է։ 30 տարեկան է։ Հաջորդ նախադասութեան մէջ պիտի բերես անիկա։ Հա։ Նստած ծառի մը, okay, աս մէկ հատը վստահ չեմ։ Հնաքարը սխալ բառ է։ Այ, չի կանք բառ։ Աւերակ ըսել կ'ուզես։ Աւերակ, աւերակը նման աւերակ կ'ըլլայ։ Չէ, աւերակ քարին վրայ։ Օ, աւերակ քարի մը վրայ։ Օ։ Կամ քարի մը վրայ աւերակներուն մէջ։ Ճիշդ անիկա է ըսածս։ Ներշնչուելով դիմացի Սասնոյ լեռներէն, կը գրէ, յուզումով կը գրէ։ Որպէսզի ձեզի պարունակի մէջ դնեմ, գրող մը կայ ամերիկացի, Henry James, որ վէպ մը ունի, The Wings of the Dove, Աղաւնիին թեւերը։ Առաջին տողը կը սկսի հետեւեալ բառերով. There she stood, there she stood, ստորակէտ, Kate Croy, աղջիկի եւ մականունն է, ստորակէտ, եւ կը շարունակէ։ Վերջէն կը գիտնաս որ, յաջորդ էջին վրայ կը գիտնաս որ, Kate Croy-ը որբ է։ Kate Croy-ը եկած է, որբը չէ բոլորովին։ Հօրը քով եկած է, ինք կ'ապրի հօրաքրոջը քով, բայց առաջին տողի մէջ ատ ամէնը չկայ, վերջէն է որ կը մտնեն մանրամասնութիւնները։ Եւ there she stood, Kate Croy, այն տպաւորութիւնը կը ձգէ որ ոտքի է, տեղ մըն է, չորս կողմը պարապ է կամ մէկը չկայ։ Եւ այդպէս է։ Ամբողջ վէպին մէջ աղջիկը մինակ է, գրեթէ մինակ է։ Լաւ։ Վազրիկը գիշեր ցերեկ կը գրէ երկար ժամանակէ ի վեր։ Աւելի լաւ է սկիզբը։ Այո, աւելի լաւ կը հնչէ։ Ուրիշ։ Այո, Պետրոս։ Վազրիկը կը գրէ գինի խմող իշխանին պատմութիւնը։ Վերը գինի խմող իշխան մը կար։ Այո, կար։ Դուն քիչ առաջուայ ըսածիս գացիր։ Ես ընկերուհիին ըսածին աւելի ամփոփ, ընկերուհին լման իրար հետ կապեց։ Չէ, այդպէս չըրաւ, բայց դուն երկու հատ ըրեր ես, որ լաւ է։ Գինի խմող իշխանին պատմութիւնը։ Եթէ ասանկ կը սկսի պատմութիւնը, Վազրիկը կը գրէ գինի իշխանով, գինի խմող։ Գինի խմող իշխանին Գինի չէ, գինի խմող։ Գինի, հա, ես գրամ, գինի խմող իշխանին պատմութիւնը։ Վերջակէտ, հիմա արդէն հետաքրքրութիւն շարժեցիր, թէ ինչ պատմութիւն է ասիկա եւ ինչու իշխանը գինի կը խմէ կոր։ Եւ արդեօք կը խմա՞ն է։ Ալկոհոլամոլ է։ Հոս նեգատիվ բանով կը ներկայացնեմ։ Ճիշդ է։ Նեգատիվ ի՞նչ է։ Ժխտական։ Բացասական։ Ժխտական։ Բացասական։ Ժխտական չեմ գրել, բացասական։ Շատ լաւ է։ Համաձայն եմ։ Անցանք ուրիշ մէկ հատ։ Սեդա։ Ես բաւական ուրիշ բաներ գրած եմ, բայց գոնէ մէկ հատը կարդամ։ Ինչ որ կ'ուզես։ Հրաչը տեսարանը դիտեց իր պատուհանէն կարմրած ծառերուն եւ տերեւներուն գոյներուն փոփոխութիւնը եւ աշունը թեւակոխած տրտմութիւն մը պատեց իր շուրջը, երբ տարի մը առաջ կորսնցուցած էր իր սիրելի շունը։ Ո՞ր նախադասութիւնն էր։ Օ, նայմա ըրած է։ Ուրեմն, սկիզբէն սկսի մէկ հատ եւ քիչ մը կամաց գնա։ Հրաչը տեսարանը դիտեց իր պատուհանէն կարմրած ծառերուն։ Okay, պատուհանէն, հոն ստորակէտ մը կ'ուզես։ Այ, չկեցայ, sorry, կայ ստորակէտ, հա։ Հրաչը տեսարանը դիտեց իր պատուհանէն։ Կամ աւելի ճիշդը, շարունակէ մէկ հատ։ Կարմրած ծառերուն տերեւներուն գոյներուն փոփոխութիւնը։ Կարմրած ծառերունը, տերեւները պէտք չունիս, որովհետեւ ծառերը եթէ կարմրեցան, տերեւներն են։ Բունը չի կարմրիր։ Ուրեմն տերեւներ բառը հանէ։ Կարմրած ծառերուն Գոյներուն փոփոխութիւնը։ Ան ալ պէտք չունիս։ Ան ալ պէտք չունիմ, հապա։ Կարմրած ծառերուն գոյնի փոփոխութիւնը։ Գոյնի փոփոխութիւնը։ Այո։ Եւ Եւ աշունը թեւակոխած, որտեղ Աշունը թեւակոխած ծառերն են։ Այո, տրտմութիւն մը պատեց իր շուրջը։ Okay, աշունը թեւակոխողը ո՞վ է։ Աշունը ինքը, որ ինքը չի կրնար աշուն թեւակոխել։ Ինքը չէ թեւակոխ, աշունը։ Աշունը ծառերն են, որ աշուն թեւակոխեցին, աշունը ծառերուն վրայ կ'աշխատի ըլլայ։ Ուրեմն, եւ տրտմութիւն մը պատեց զինք, որովհետեւ աշունը թեւակոխած էր, ասանկ աւելի լաւ է։ Եւ տրտմութիւն մը պատեց զինք, որ շատ գեղեցիկ է, տրտմութիւն մը պատեց զինք։ Շունը մեռած էր, աշունին հետ կապ չունի։ Ինչի՞ն։ Շունը մեռած է, ոչ թէ աշունը։ Հա, ճիշդ է, շունը մեռած էր։ Որ ծառերուն գոյնին հետ կապ չունի։ Շունը ասանկ անանկ պիտի մեռնէր։ Ոչ, որովհետեւ նոյն ժամանակին աշնան մեռած է շունը։ Անիկա, անիկա կը յիշէ։ Ատէ, ատոր հետ։ Այո, այո, բայց տրտմութիւնը աշունին հետ կապ չունի, շունին հետ կապ ունի։ Տրտմութիւնը իր հետը, որտեղ տրտմութիւնը Այո, այո, բայց տրտմութիւնը կորսնցուցած է։ Աշնան պատճառով է, թէ շունը մեռնելու։ Նո, չէ, շունը մեռնելու, որտեղ նոյն ժամանակ շունը կորսնցուցած է։ Եւ տրտմութիւնը պատեց զինք, որովհետեւ նոյն ժամանակ շունը կորսնցուցած։ Անանկ գրէ։ Նոյն ժամանակ աւելցուր, որտեղ աշունը եւ շունի մեռնիլը կը զուգադիպի կոր։ Եւ աւելի տրամաբանական դարձաւ, որ մէկ կողմէն աշունը եկաւ, միւս կողմէն շունը մեռաւ։ Որ աղուոր է։ Եւ ի՞նչ է։ Տխուր է։ Այո, բայց պատմութիւն մը կը պատմէ կոր։ Նպատակը տխուրութիւնն է։ Չէ, բայց պատմութիւն մը կը պատմէ կոր, որ շատ աղուոր է։ Այո։ Լերան գագաթը կանգնած, Հրաչը կը դիտէր գեղեցիկ տեսարանը։ Շատ աղուոր է։ Պարզ ու Պարզ։ Հրաչը տեսարանը դիտեց, ներշնչուեցաւ անոր գեղեցկութենէն եւ կանաչ ծառերէն ու գոյնզգոյն դաշտերէն։ Կը դիտէր էր, բայց դիտել չէ։ Անցեալ չի կար, կը դիտէր։ Եկուր ասպէս դնենք։ Հրաչը տեսարանը դիտեց։ Հրաչը, դիտելով գեղեցիկ ծառերը եւ, ի՞նչ է միւսը։ Գոյնզգոյն դաշտերէն։ Վերջաւորութեան դիր ներշնչուեցաւ, ատս էլ կ'ուզեմ։ Դաշտերէն ներշնչուեցաւ։ Այո, տեսարանը դիտելով ներշնչուեցաւ։ Տեսարանը դիտելով։ Ես աւելցուցի, յիշեց իր ծննդավայրը։ Okay, շատ լաւ է, յիշեց իր ծննդավայրը նոյն բանի մէջ։ Անցնինք յաջորդին։ Մարզիկները։ Ի՞նչ ընել։ 18 կրնանք ընել։ Մէկ վայրկեան, ուրիշ մը կ'ուզէր որ կարդայ։ Մարզիկները կրնամ ընել։ Ես։ Հրամէ Սեդա, այո, Սոսի։ Մարզիկները անհամբեր կը սպասեն մրցումներու աւարտի յայտարարութեան, գիտնալու համար Արդիւնքներու յայտարարութեան։ Մրցումներու։ Այ ներողութիւն, ըսել կ'ուզես քննութիւնները վերջացան։ Մրցումները վերջացան։ Մրցումները, քննութիւն ըսես։ Չէ, մրցումները։ Մարզիկները, okay։ Խլանալու։ Անհամբեր կը սպասեն մրցումներու աւարտի յայտարարութեան, գիտնալու համար, որ խումբը կը մնայ տարուայ գաւաթակիրը։ Գաւաթակիրը։ Շատ լաւ է, միայն մէկ սրբազան։ Բաժակակիրը։ Բաժակակիրը, իմ կարծիքով։ Գաւաթակիրն ալ։ Գաւաթ նոր է Կամ մրցանակակիրը կ'ըլլայ։ Կը քալէ, այսինքն, ես հանդիպած եմ գաւաթը իբրեւ բաժակ։ Բայց կարեւոր սրբագրութիւն մը, որ արեւմտահայերէնի մէջ է։ Աս բոլորին համար է։ Ինչ, գաւաթ եւ բաժակի տարբերութիւն։ Ոչ։ Տարուայ թէ տարուան։ Նա։ Տարուան։ Նա։ Արեւմտահայերէնի մէջ միայն տարուան։ Տարուայ արեւելահայերէն է։ Տարուայ վերջը արեւելահայերէն է։ Տարուան վերջը։ Տարուան գաւաթակիրը կամ Մենք այդ նու հոդը կ'աւելցնենք դասին վերջը։ Արեւելահայը կ'ըսէ դասի վերջը։ Նոյնն է տարուայ, օրուայ, օրուան, տարուան, գիշերուան, իրենք կ'ըսեն գիշերուայ մէջ։ Նուն ուրտեղէն կու գայ, որ Հոդ է։ Հոդ է, հոդ է, պէտք է դնես, որ Հայերէնի հոդերէն մէկն է։ Ն, Ս, Թ, Ը։ Ուրեմն երբեք այդ տարուայ մի գործածէք արեւմտահայերէնի մէջ։ Մարզիկները ուրիշ մէկը ըրա՞ւ։ Այո։ Այո, շատերն են, մարզիկները շատ ժողովրդականութիւն գտած են։ Ներսես։ Սկաուտ, հա, ներողություն։ Շատ լաւ։ Որ մէկ ես։ Ես սկաուտները, մարզիկները չէ։ Չէ, մարզիկ է ասում։ Այո, Ներսես։ Okay։ Ոտնագնդակի զոյգ խումբերը, խումբերու մարզիկները դաշտ իջնելով անհամբեր կը սպասէին քայլերգներու հնչիւնին։ Քայլերգներու հնչիւնին։ Նուագին թերեւս։ Հնչման։ Չէ, հնչման չըլլար։ Ճիշդ բառը թերեւս։ Որ դաշտ իջան։ Նուագին։ Քայլերգի նուագին։ Նուագ աւելի լաւ է։ Քայլերգի։ Լաւ է, բայց լաւ է։ Մարզիկները ուրախ կը սպասեն յաղթական արդիւնքը։ Ուրախութեամբ։ Ուրախութեամբ, օքէյ։ Նայեցէք, ուրախը ածական ըլլալուն դժուար է մինակը իբրեւ մակբայ գործածուի։ Ուրախութեամբ կ'ըլլայ, ուրախ կը նային չ'ըլլար, ուրախ նայեցայ չ'ըլլար, ուրախութեամբ։ Մարզիկները ուրախութեամբ կը սպասեն յաղթական արդիւնքը իրենց նայուածքը սեւեռած պաստառին։ Արդիւնքին, խաղի յաղթական արդիւնք, խաղի։ Եւ այնտեղ կետադրութիւն պէտք է, ստորակէտ մը թերեւս։ Արդիւնքին։ Այո, Հռամէ ընկերուհի։ Մարզադաշտին մէջ, այո, հայկական դրօշակներու տակ, ուրիշ բան չպիտի ըլլար տիրոջ։ Հոմենտմենի մարզիկները կը սպասեն մրցումի արդիւնքներուն։ Շատ լաւ է։ Այո, ես մօտ է, նոյն բանը ըրած ենք, ուրիշ ձեւով։ Ես սկաուտները։ Կապիկները։ Սկաուտները։ Այս ծնծնը կ'ասէր, սկաուտները կը տողանցէին Հալէպի հին թաղերուն մէջ շատ մեծ խանդավառութեամբ։ Շատ է։ Ես Հիմա Աւելի կարգը, նախադասութեան։ Մտածեցի քիչ մը, հակառակը, չէ՞։ Հալէպի մէջ թաղերուն մէջ։ Չէ։ Ինչպէս։ Սկաուտները մեծ խանդավառութեամբ ըսիր։ Այո։ Մեծ խանդավառութեամբ կը տողանցէին Հալէպի փողոցներուն մէջ։ Այո, զգացի որ սխալ եմ։ Աւելի լաւ է։ Այո, եղաւ։ Այսինքն միտքի հետեւողականութեան իմաստով այդ պէտք է ըլլայ։ Սկաուտները, այո։ Այո, Գարեգին։ Ես սա գրեցի, որ սկաուտները կը տողանցէին Սալաբերի պողոտային վրայ, որ հազարաւոր հայորդիներ Ո՞ւր, ո՞ւր, որ չէ։ Սալաբերի փողոցի վրայ։ Չէ, ո՞ւր պէտք է ըսես, ոչ որ։ Պողոտային վրայ ո՞ւր։ Օքէյ, ո՞ւր հազարաւոր հայորդիներ հաւաքուած էին։ Շատ լաւ է։ Շատ լաւ է։ Այո, Պետրոս։ Ամպոտ օդին եւ քամին կ'ոռնար։ Ամպոտ օդին, ստորակէտ։ Երբ քամին կ'ոռնար, ստորակէտ։ Սկաուտները կը տողանցէին ուրախութեամբ։ Օքէյ, կ'ըլլայ, որտեղ ամպոտ է եւ քամի կայ, բայց անոնք ուրախ են։ Ոչինչ կը կեցնէ սկաուտը։ Ուրիշ։ Նորա։ Ոտնագնդակի մրցաշարքի առաջնութիւնը շահող մարզիկները կը սպասեն մրցանակներու բաշխման հանդիսութեան։ Այո, շատ լաւ։ Բան մը չկայ սրբագրելիք։ Անսխալ։ Բրավո, Սոնա, բրավո։ Ուրիշ։ Անցանք հաջորդը։ Թիվ 18-ը։ Քամին, անշուշտ։ Դուրսը քամին ահագնօրէն կ'ոռնար, սարսափ պատճառելով մանուկներուն, որոնք վերմակին տակ պատսպարուած ծածկած էին իրենց ականջները։ Շատ լաւ է։ Ծածկած էին։ Շատ լաւ է, բրավո։ Եւ ասիկա աչքիս առջեւ բերաւ, The Sound of Music, անկողնի մէջ են պզտիկները։ Գրեթան։ Սումանյանական։ Favorite things։ Բան մը չկայ սրբագրելիք։ Բայց տարբեր բան պիտի չսպասէինք հայերէն ուսուցչուհիէն։ Այո։ Կրնա՞նք թիվ 18 ընել։ Կրնանք, ինչու չէ։ Օքէյ։ Ծուռ նստինք, շիտակ խօսինք, ալ կը բաւէ, դադրիր այսքան աշխատելէն եւ չարաչար ուրիշին պէտքերուն հասնելէն։ Մեղքցիր ինքզինքդ։ Երեք նախադասություն։ Ինքզինքիդ, մեղքցիր Օքէյ, հիմա նորէն կարդա, բայց կետադրութիւնները ըսէ։ Օ, շատ գէշ։ Օքէյ։ Ծուռ նստինք, շիտակ խօսինք, վերջակէտ։ Չեղաւ։ Ծուռ նստինք, բութ կամ ստորակէտ։ Ծուռ նստինք, ստորակէտ, շիտակ խօսինք, վերջակէտ։ Վերջակէտ։ Ծուռ նստինք, շիտակ խօսինք։ Ալ կը բաւէ։ Ալ կը բաւէ։ Կէտ։ Վերջակէտ։ Այլ չի գնալ։ Ալ կը բաւէ։ Ալին վրայ շեշտ պէտք է։ Ալ կը բաւէ։ Ալին վրայ շեշտ։ Վերջակէտ։ Օքէյ։ Դադրիր։ Դադրէ։ Օ, դադրէ, դադրէ, դադրէ այսքան աշխատելէն եւ չարաչար ուրիշին պէտքերուն հասնելէն։ Դադրէ այսքան աշխատելէն, այսքանին հետ հարց ունիմ։ Դադրէ շատ աշխատելէն։ Չափազանց։ Ծանր աշխատանք։ Դադրէ։ Ծայրահեղ։ Ի՞նչ։ Ծայրահեղ, նո։ Ծայրահեղը էքստրիմ է։ Ոչ, դադրէ։ Շատ։ Շատ։ Տաժանակիր։ Տաժանակիր, աշխատելէն, աշխատելէ, աշխատելէ, օքէյ, աշխատելէ ստորակէտ, եւ չարաչար ուրիշին պէտքերուն հասնելէ։ No, եւ ուրիշներու պէտքերուն չարաչար հասնելէ։ Կամ եկուր չարաչարը տար աշխատանքին առջեւ։ Օքէյ, չարաչար աշխատելէ, այո։ Եւ ուրիշին պէտքերուն հասնելէ։ Պէտքերուն հասնելէ։ Այդ պարագային եւէն առաջ ստորակէտ չկայ։ Օքէյ, ասիկա։ Վերջակէտ։ Վերջակէտ, աստեղ վերջակէտ։ Մեղքցիր, աստեղ մեղքցիր ինքզինքիդ։ Անիկա միւսն է։ Շատ լաւ է աս ամէնը։ Եւ ասիկա կը նմանի մեծ մամայի մը, որ թոռնիկին կ'ըսէ որ հերիք է ալ։ Լաւ, մերսի Ռիթա։ Համոն։ Փոքրիկ Համոն լուսանկար մը բերած է դասարանի անմոռանալի պտոյտէն։ Շատ է։ Շատ շատ լաւ է։ 5։ Փոքրիկ Համոն լուսանկար մը բերած էր դասարանի անմոռանալի պտոյտէն։ Եկուր մէկ բառ աւելցնենք։ Այո։ Յիշատակի լուսանկար։ Հիմա եթէ ատի գրենք, կ'ըսէ, որ արդէն Հա, բան չի լուսանկար։ Լուսանկար է։ Չէ, կրնայ ըլլալ Ճիշդ ես։ լուսանկարը նոր այսօր։ Ճիշդ ես։ Լուսանկարի նպատակը ատ է, յիշատակը պահել է։ Այսօր հոս մենք հաւաքուած ենք։ Այո, Ռիթա նորէն։ Թիվ 17-ը։ Չէ, 5-ը։ 5-ը։ Ըրիր 17-ը։ Ես չըրի։ Չէ, ուրիշ մէկը ըրաւ։ Թիվ Համոն լուսանկար մը բերած էր։ 17-ը բեռդ բաւական ծանր է եղա՞ւ։ Չենք ըրի, չենք ըրի։ Ուրեմն ես շատ պարզ, իր սիստեմով, քոյրիկ ջան, շեշտ։ Քոյրիկ ջան։ Այո, մէկ վայրկեան։ Ստորակէտ, բեռդ բաւական ծանր է։ Օքէյ։ Օքէյ, ո՞ւր շեշտը կ'ըլլայ կոր, ո՞ւր ստորակէտը կ'ըլլայ կոր։ Քոյրիկ ջան, ստորակէտ, շեշտ չկայ։ Չկայ։ Օքէյ, բեռդ բաւական ծանր է։ Օքէյ։ Ապրիս։ Այո, ո՞վ չխօսեցաւ, Պետրոս։ Թէ մէկ հատ Բեռդ բաւական ծանր է, ըսաւ Հրաչը, երբ տեսաւ Համոյին լուսանկարները շալկած։ Միացուցեր է Համոյին։ Եկուր նախ յստակացնենք, երբ տեսաւ Համոյին լուսանկարները շալկած։ Ո՞վ շալկեր է Համոյին լուսանկարները։ Համոն լուսանկարները շալկած։ Համոն շալկած է։ Երբ տեսաւ Համոյին։ Համոն, Համոյին չես տեսներ, Համոն կը տեսնես, որ շալկած է լուսանկարները, բայց շալկած էր կը նշանակէ աման Աստուած։ Հրաչը։ Բեռդ բաւական ծանր է, ըսաւ Հրաչը։ Համոյին։ Հա, չէ, Հրաչը որո՞ւ ըսաւ։ Համոյին ըսաւ։ Երբ տեսաւ Համոյին լուսանկարները շալկած։ Սխալ է։ Երբ տեսաւ Հրաչը բաւական, Հրաչը, no, բեռդ բաւական ծանր է, ըսաւ Հրաչը Համոյին, երբ տեսաւ Զայն։ Երբ զայն տեսաւ, լուսանկարները գիրկը։ Հա, օքէյ։ Հիմա, Բեռդ բաւական ծանր է։ Չակերտ պէտք ունի։ Բեռդ չակերտ պէտք ունի։ Օքէյ։ Ըսաւ, որտեւ նախադասութեան մէջ վերջը, այո, բեռդ բաւական ծանր է, ատիկա ճիշդ, որտեւ խօսք մըն է։ Եթէ խօսք չըլլայ, եթէ միայն ըլլայ բեռդ բաւական ծանր է, պէտք չկայ։ Բայց եթէ նախադասութիւնը կը շարունակուի զատելու համար ըսուած խօսքը, չակերտ պէտք է։ Իսկ հայերէնի մէջ չակերտները ասոնք են, ասոնք չեն։ Միայն։ Ինչ է։ Ասանկ։ Այո, հորիզոնտալ գիծ են։ Երկու, այո, այո, երկու, երկու։ Հիմա, ներողություն։ Կարծիք կայ, որ եթէ խօսքի մը մէջ, որ չակերտի մէջ է արդէն, ներսը չակերտ մը պէտք է։ Խօսքի մէջ խօսք։ Խօսքի մէջ խօսք չէ, երբեմն չակերտ կը դնենք, որպէսզի ըսենք, որ ասիկա իրականը չէ։ Այսինքն, կեղծ է։ Մէջբերում բառը չգրուիր, հետը հետ ըլլան է։ Ուրեմն կարծիք մը կայ, որ երբ որ չակերտներ կան, մէջը ամերիկեան, անգլիական, ֆրանսական չակերտները կարելի է դնել։ Ես ալ կարծեցի սեթ։ Ասոնցմէ մէկը Վարդան Մատթէոսեանն է, որ ինքը այդպէս կ'աշխատի։ Վերը չակերտներ են, ներսը չակերտ կը դնէ։ Ես ասոր հակառակ եմ։ Ես կարծեմ, որ ինքը կ'ըսէ, որ տգեղ է, եւ որ երկու հատ աշակերտ կը դնես մէջ-մէջի։ Ես չեմ տեսներ տգեղութիւնը։ Շատ կը պատահի, որ ատանկ։ Ես ալ կը դարձնէի, քանի անգամ կ'ըլլայ որ։ Ես կը նախընտրեմ պահել ինչպէս որ է։ Բայց կարելի աշակերտի մէջ փակագիծի առնելն է։ Չըլլար, փակագիծ կը նշանակէ մոռցիր։ Բայց ոչ, հավանաբար ամերիկացիները եւ անգլիացիները ասոր լուծումը գտած են։ Դուրսը մեծը կը դնեն, ներսը մէկ հատը կը դնեն։ Կամ պզտիկը կը դնեն, պզտիկ։ Չկայ պզտիկ։ Աշակերտը բացիր, բայց պէտք է գոցես։ Եւ քովը ստորակէտ դնեն։ Հիմա հատի հարցումը։ Ստորակէտը ո՞ւր կ'երթայ։ Ես ստորակէտը դրած եմ, ըսաւ Հրաչը, ստորակէտ, երբ տեսաւ Համոյին լուսանկարը։ Աշակերտ, բեռդ բաւական ծանր է։ Գոցէ աշակերտը, ստորակէտ։ Okay։ Ըսաւ Հրաչը, ստորակէտ։ Այո։ Երբ տեսաւ Համոն, Համոյին։ Համոյին չես տեսներ, Համոն կը տեսնես։ Համոն, okay։ Երբ տեսաւ Համոն։ Տղային չես տեսներ, տղան կը տեսնես։ Նկարները, լուսանկարները շալկած։ Շալկած է, ես վստահ չեմ։ Okay։ Հանգիստ չեմ։ Լուսանկարներու սնտուկը շալկած, okay։ Բռնած։ Տուփը շալկած։ Լուսանկարներով ծանրաբեռնուած կ'ըլլա՞յ։ Կ'ըլլայ։ Կ'ըլլայ, կրնայ սնտուկ մը ըլլալ։ Սեւակ։ Անտառին մէջ, առջին քարայրին առջեւ, բխմարներու պէս ամէն ինչէ անջատուած, ի՞նչ կը խօսէիք։ Անտառին մէջ, ստորակէտ։ Այո, ստորակէտ։ Առջին քարայրին առջեւ։ Ստորակէտ։ Առջին քարայրին առջեւ։ Բխմարներու պէս ամէն ինչէ անջատուած, ստորակէտ։ Կրնամ ալ եւս ստորակէտ չդնել հոն, կրնամ փութ դնել, բայց կրնայ ստորակէտն ալ ճիշդ է։ Ի՞նչ կը խօսէիք։ Ի՞նչ կ'ընէիք առջին քարայրին առջեւ, ատ ամէնը մէջն է։ Եղաւ։ Տխմարներու պէս։ Տխմարներու պէս։ Տխմարն ալ հետաքրքրական է։ Կարեւոր է։ Երկրորդ, վայրկեան մը, տխմար բառին պատասխանատուութիւնը Սեւակի վրայ մի դնէք։ Խօսողին վրայ դրէք, ով որ ըսաւ աս ամէնը։ Ոչ թէ Սեւակը, Սեւակը ռեպորտաժ կ'ընէ։ Սեւակը ռեպորտաժ կ'ընէ կոր, ուրիշին խօսքը։ Հա, բայց ինքը ինչի՞ մէջ պէտք է առնէ։ Չէ, չկայ աշակերտները, որովհետեւ նախադասութիւն չի շարունակեր։ Ուրիշ։ 12-ը երբեք չըսուեցաւ։ Անտառապահը տեսեր է երկու եղջերուները, որոնք որսորդին հրացանով սպաննուած էին։ Եղջերուները ստորակէտ։ Մայտա, կ'ուզես դասընկերներուդ, ուսընկերներուդ։ Okay։ Հայաստան բառ մը շինած են ուսուցիչի, որ ուղեղս կը կենայ։ Դասվար։ Դասվար։ Դասը վարողը, դասվար։ Այո։ Ինչ պիտի ըսէ աշակերտը, դասվար է։ Ուրիշ բառ մը կայ, դասղեկ։ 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 Դասղեկ, ես հարցում ունիմ։ Դասղեկը կարծեմ բանն է, պատասխանատուն է դասային։ Չգիտեմ։ Հրամէ Սեւակ։ Կարծեմ անիմաստ է, բայց մնաց։ Դուն ըսէ, մենք քեզի կ'ըսենք։ Անտաղանդ անտառապահը անտարբերօրէն յայտնեց անտառին մէջ կորսուած անտրամադիր երեխաներուն, որ անտարակոյս տեսեր է երկու անտաշ եղջիւրներով եղջերուները։ Անտառածառ։ Ասոր կ'ըսեն բանաստեղծութիւն, որովհետեւ alliteration կ'ընէ կոր։ Նուռ ու մունջ, նուռ ու մունջ նստած։ Այո։ Եկ իրենը սեր ենք առաջին օրէն։ Եկուր աւելցնենք նուռ ու մունջ նստածը անձայն, Անձայն, որտեւ ամէնը անով էր։ Ճիշդ է, բայց նուռ ու մունջ հաճելի է, նուռ ու մունջ։ Շատ հաճելի է։ Իրական շատ աղուոր։ Եւ Նորէն, պահանջուած են տարբեր բաներ։ Գրեց անտարակոյս Սեւակ։ Լաւ, հասանք 1:30-ին եւ կրնաք այս աշխատանքը պահեցէք ձեր մօտ։ Նոր շարունակենք։ Երբ որ ժամանակ։